yabantu asehlalani phansi hlalani phansi iwethu I'm watching iMadlanga Commission ne kuPaulo Sullivan ne. So njengoba ngimamele abantase ne, like uPaulo Sullivan usengulowa simaziyo from ad hoc committee, usengulowa usathetha kuthethwa, usafuna kuvuwe ngaye, usenalanto yoba mosunoba bungqiste boba mna ndingumlungu neka kumanyelwe mna kwathini. But ke ngoku bantase umehluko yiplatform le akuyo. Umehluko bantase yiplatform le akuyo because if niyakhumbula kahle ad hoc committee yayinguqusa, kwafumaniseka ukuba uPaulo Sullivan uthetha lento afuna uyithetha ebantwini eyaphakama uthi uyahamba kwathini yayiloo nto ingena order injalo. Kwa i-evidence leaders zilwa kwa nee-MPs into nokubana hayi evidence leader you are not leading evidence right kwathini ayikho loo nto kwiMadlanga Commission. I-evidence leader iyawazi umsebenzi wayo, ii-commissioners ziyawazi umsebenzi wayo. And ke ngoku xa uzawufika unguPaulo Sullivan ufuna ubhampula, ufuna uqala eBhayi uhamba uthi uyotsho kooSaldanha uthi ngeNice uthi George, iMadlanga Commission iza kuthatha ithi wo mntase wo siselapha eMdantsane. Ungafiki naseQonce siselapha eMdantsane. Kude kakhulu ke ngoku xa useNice silapha eMdantsane thina buya bakuthathe bakuthi bantase bamthatha bamsota out kulaa nto yeza Louis Vuitton bags. Andithi uthi into nokubana naku umkhwanazi noMasemula bafumane Louis Vuitton bags wara. Kwathiwa okay uthatha phi le information, wathi uyithatha kwi-article. Kwathiwa okay masikhe sifundeni i-article yava. Kwathiwa i-article mwasilena ithi izi-allegations is okay sharp cho sayibona le article. Okay wena uyazi njani ke into yobana le nto ibhalwe kwi-article yinyani? Uthi ke like hayi mna ndabhalela i-IDEC ndabaxelela i-IDEC into nokubana ndifuna ile information ngale nto yezi Louis Vuitton bags. Then i-IDEC yabuyela kum yathi into nokubana no awuzuyifumana loo information because this is an ongoing investigation. So loo nto leyo yamconfirmela into nokubana ikhona nyani le nto because there's an investigation that is going on. Kutsho yena uPaulo 7 lo sharp cho. So zithi ke ngoku commissioners okay fine, so maybe i-investigation nayo ilontshiwe because of le article. So sibazi njani ubunyani bale article? Azothi ke nayo ke into nokubana no ngokuya uGeneral Mkhwanazi noGeneral Masemula babehambile beye phaa kulaa country, babehamba nobrigadier uthile oyifemale. So ke ngoku lo brigadier uGeneral Mkhwanazi noGeneral Masemula bafumana ezibheg, lo brigadier akafumana. Kuthiwa kanti zangafumana ubrigadier, uthi hayi zangafumane. Waquestiona ngale nto, kuthiwa ke ngoku if zangafumane wabaripotana, wathi no wafumana naye but yena eyakhe ibheg wayideclare, lethu le azange ideclare ezo bheg. Kwathiwa ungazodlala ngathi wena, ungazodlala ngathi ngubani ovule ocomplainileyo ngaba babini kule nto yale bheg. Wathi into nokubana ngulaa brigadier. Waphakamisa uCommissioner Khumalo wathi ungaxoki ngobrigadier wabantu because laa brigadier ayikho into etshoyo into nokubana nyani laa brigadier wayithetha le nto uyithethayo ngoMasemula noMkhwanazi. Ndathi hayi ke into yebheg resolved. Into yebheg zithathe sayishwabanisa because isuka kulaa article and akwaziwa isource yalaa mntu ubhalela article into nokubana ngubani. Yonke enye nenye allegation elandelayo isukele kulaa article and laa article ayaziwa isource. Ndinixelele mna. And then kubekho ke ngoku naleyo bana uthi into nokubana uGeneral uthi into nokubana uPaulo 7 into nokubana uGeneral Mkhwanazi the time acting national commissioner wa suspend umdluli and then waphinde wamreinstate because kwatsho u-25th floor niyamkhumbula namkhumbula ke uthi kwatsho yena ke at the time wayeyi-minister of police lamfo ngiqini sharp home. So kuthiwa okay so wamreinstater, obviously that is political interference bantasi yabo. Kuthiwa and then ke ngoku uthi for uba uMkhwanazi azofika ngo-2025 azokhalela i-political interference, kodwa yena wenza same thing ngo-2012. Ugqiba kwakhe wathula wathi cwaka wazoyithetha ngo-2020 ngosikabuzwe. I-commissioners manje sithi go to page bani. Yabona uGeneral Mkhwanazi ngoku wayecomplaina apha
Uyabona uGeneral Mkhwanazi wayecomplaina against Ria Pierre, uGeneral Mkhwanazi esithi u-actor unlawful something wethu, but wayimenshina lento kaMdluli pha. Waphinda uGeneral Mkhwanazi ke ngoku kwizondo commission wayimenshina loo nto pha, kuthiwa wayimenshina nasepalamente kwangala 2012, wathi into yokubana yeyi yena imbamba into yokubana abe kanti uya-reinstate lo Mdluli lo was because i-instruction yaphuma from i-higher powers. Kwabuzwa into yokubana ngubani ezi higher powers akazibizanga gama, uzolibiza igama ke ngoku ngo-2020. Ngaqonda. So ke ngoku uthi ke nakupolo 7 into yokubana kwafanele bubiza igama kwangalaa mini, kwafanele bubiza igama kwangalaa mini. Kwathiwa yemfo kabawo, asizanga loo nto apha, asizange uzolungisa into ezenzeka ngelaa xesha kwaze kwathini. Ngoku sidilishana nee-allegations, ii-terms of reference zethu apha sidilishana nee-allegations ezi zenziwa nguGeneral Mkhwanazi July the 6th 2025. So mfo kabawo ungazi nee-allegations ezintsha. Yeyi ndithi bantaso upolo 7 2 minutes ufuna udiscredit uMkhwanazi 2 minutes uphezu koMkhwanazi, thethanani nje. And ngoba bantase into ofuneka uyinotile ngemandla ngecommission into yobana xa uhamba pha uhamba uzazi whether upasile okanye ufeyilile bantase. Uyaqonda? Because into eyenzekayo xa ziqala ii-commissioners bantase zisithi kuwe into yokubana it cannot be that Mr. O'Sullivan yeke mntase xhaxhiwe ufeyilishile, kwathiwa it cannot be yeka apho suba saphendula, just say I hear you commissioner, ndiyavuma. And then eyesibini abayithandayo yilaa nto yobana ndibuzile umbuzo wam wawuphendula ngale ndlela uphendule ngayo, yabo. And ke ngoku kuzawufuneka mna as i-commissioner ndamkele into yokubana that is your best answer. Oh hayi bantase apho utye 0, apho ungu-0/100 apho wena uzawufuneka uye endlini wenze sure into yokubana ulala unxibe igambutsi nele ntozane neebhrukhwe, because anytime i-PKTT izawunokha okanye iMadlanga Task Team izawunokha ithi iphethe lamakhwenkwe isithi apho siya khona siya rhosima mpuru, because sana oko ke latata uSullivan kumane kusithiwa hayi bayi-best answer leyo yakho, leyo usinika yona yi-best answer yakho, hayi sizayamkela mntase, siyithathile siyi-noted down. Ezaa nto zizawukwenza ii-recommendations zizawuthi bambani nalo. And ke ngoku bantase niyamqonda masibe into yokubana unezigulo anazo already akeva ngendleke, already usabela kanintsi xa ingathi izinto ziyambhida sabela kanintsi gqitha mane sabela. After loo nto uzawukhala ngomqolo athi dala ndihleli umqolo wam commissioners, xa eziva into yokubana yee-questions ngathi ziba hectic, thi umqolo wam apha xeleleke mna ke. So ndisabukele ke loo mpambano kaPolo Sullivan, but ayombambano bantase. And I don't want to say into yokubana kwezi zinto zezi allegations azithethayo ii-commissioners zisecaleni likaGeneral Mkhwanazi, but what the commissioners are doing kukuquestiona i-evidence kaPolo Sullivan. And ngoku xa iquestionwa phambi kwakho nawe uyabona mos ungumntu uclever, uyayibona into yokuba ayikho le nto ithethwa ngulo ayikho le nto ithethwa ngulo. Hayi if ibonwa ndim, how much more i-retired judge. Surely retired judges like uphelele lapha